Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal-aɣ ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. D tabrat n lxir ay aɣ-d-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ. Ihi, tabrat i kunwi. Mazal-aɣ nettkemmil di tebrat-agi Iɛebraniyen i aɣ-d-iheddren ɣef liman. Am akken neɛlem, ma yella bnadem ur yesɛi ara liman, ulayɣer yessirem belli ad yuɣal ɣur ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, axaṭer s liman i yezmer ad itbeɛ abrid n Ṛebbi. Ihi ma tura ad nelli taktabt iqedsen dayem deg Iɛebraniyen. Dagi aql-aɣ deg ixef 11 di tseddart 27. Ihi atan amek yura, yenna d liman i si yeffeɣ, anwa i yeffɣen, yeɛni Musa, axdim n Sidi Ṛebbi. D liman i si yeffeɣ Musa si Maṣer, bla ma yugad agellid Ferɛun. Twalaḍ? Yeffeɣ bla lxuf, bla ma yugad. Yenna s liman i yeffeɣ si Maṣer, bla ma yugad agellid. Imi ibeggen-d ɣef wakken yeṭṭef iman-is, am wakken iwala win akken ur zmirent ara ad t-walint wallen. Yenna yeṭṭef iman-is, am wakken iwala lḥaǧa, iwala win akken ur zmirent ara ad t-walint wallen. Ihi yenna Musa yeffeɣ si Maṣer. Meɛna bla ma yugad, bla ma yesɛa lxuf ugellid Ferɛun. Wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tagi d ttebcira merra i nekni, axaṭer dagi ihder-d ɣef wayen, ɣef lamer yeɛnan tuffɣa. Tuffɣa, yeffeɣ si Maṣer, yeɛni yeffeɣ, yeṭṭaxer seddaw uzaglu ugellid Ferɛun. Am akken neɛlem, agellid Ferɛun yettmettil lqewwat n ddnub n ddunit, akken ma llant. Yeṭṭef lqum n Sidi Ṛebbi dinna d aklan, d aklan ikerrez fell-asen. Ihi Nnbi Musa ur s-yeɛǧib ara lḥal ccɣel-agi. Ihi yeffeɣ ula d netta, ur yugad ara agellid Ferɛun. Dagi tura, a leḥbab, lamer-agi n tuffɣa yeɛna-yaɣ ula d nekni. Ula d nekni, yessawel-aɣ-d Sidi Ṛebbi ad neffeɣ seddaw uzaglu n ddnub. Axaṭer Ferɛun mačči di Maṣer kan i yella. Ferɛun yella ula ɣur-neɣ, yella di kul amkan. Xas akka s lǧetta-s, s tfekka-s ulac-it yemmut, meɛna ṛṛuḥ-is mazal-it yella. Acḥal n lɛibad ass-agi yettwaṭṭfen d aklan seddaw uzaglu n ddnub. Nezmer ad s-nsemmi azaglu n Ferɛun, yella ula ass-a. Meɛna Nnbi Musa yefka-yaɣ-d ttebcira belli yeffeɣ sina bla lxuf. Nekni daɣen ihi ilaq-aɣ, yessawel-aɣ-d Sidi Ṛebbi ad neffeɣ bla lxuf seddaw uzaglu-agi n ddnub i deg nella. Ad neffeɣ mebla lxuf, ur nettagad ara. Ad d-nas ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, dinna tura Nnbi Musa yettmettil Lmasiḥ. Axaṭer iceggeɛ-it Sidi Ṛebbi, yenna-yas ad d-tsellkeḍ lqum-iw, ad teṭṭfeḍ afus i lqum-iw, ad d-ffɣen. Ihi yettmettil Lmasiḥ. D ttebcira i d-izegren leqrun. Leqrun d leqrun, telḥeq-d ass-a armi d ɣur-neɣ. Iwakken ula d nekni ad neffeɣ seddaw lḥikma n ddnub d uzaglu n ddnub, ur nettagad ara. Acuɣer ɛni i yella lxuf? D ṣṣeḥ yella lxuf. Nnbi Musa yenna-d, yessefhem-aɣ-d lamer. Yenna axaṭer iwala, teḍra yid-s am wakken iwala, d ṣṣeḥ iwala win akken ur zmirent ara ad t-walint wallen. Amsellek. Amsellek ass-agi iwala-t s wallen zdaxel n wulawen-nneɣ, ma d allen-agi-nneɣ nesɛa deg uqerru-nneɣ ur zmirent ara ad t-walint. Meɛna Nnbi Musa yenna yeffeɣ bla lxuf axaṭer iwala win akken ur zmirent ara ad t-walint wallen. Acuɣer ay yella lxuf? Ad awen-d-ɣreɣ d acu i yuran di Lemtul 28 di tseddart 15. Wagi deg wawal n Ṛebbi yers di tektabt iqedsen. Yenna am yizem yesrugmuten, twalaḍ, am yizem yesrugmuten, neɣ am wursel yelluẓen. Akkenni i ixeddem umcum yerran imeɣban ɣer ddaw lḥikma-ines. Yenna am yizem yesrugmuten. Mazal. Mazal awal n Ṛebbi daɣen yeqqar, wagi i tebrat n lewḥi tamezwarut, ixef 5, taseddart 8. Acu yenna? Yenna, iliwt d wid yettḥadaren. Twalaḍ? Yenna, ḥadret iman-nwen. Iliwt d wid yettḥadaren, yeɛni iliwt d wid yukin ɣef yiman-nwen. Mačči d kunwi ara tt-iselken, meɛna iliwt tukim, tfaqem. Yenna, iliwt d wid yettḥadaren. Yenna imi cciṭan iddewwir, isrugmut am wakken d izem, ittqellib anwa ara yečč. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ilaq ad tfehmem akka. Mi ara tekkrem ad d-teffɣem seddaw uzaglu n lḥikma n ddnub, seddaw uzaglu n Ferɛun. Mi ara tekkrem ad d-teffɣem seddaw uzaglu n lḥikma n ddyanat d ddin, akken ad d-tasem ɣer Lmasiḥ, ad ken-id-yeɛnu uɛdaw, akken ad ken-yessiged. Meɛna yenna ur tettagadet ara. Cciṭan ad d-yessker iɛdawen, ad wen-d-yessker iɛdawen ula daxel n uxxam-nwen. Yezmer ad d-yessker iɛdawen ula daxel n uxxam-nwen. I wakken ur d-teffɣem ara syenna. Ad teqqimem kan tettwaḥebsem d aklan seddaw lḥikma n ddnub. Voilà. Ad d-asen yiɛdawen n cciṭan, yenna acu yenna. Wagi d awal n Ṛebbi i d-yennan. Yenna ɣur-wat, atan am yizem isrugmut, ittqellib anwa ara yečč. Ittqellib anwa ara yečč. Ass-agi ur ifriḥ ara cciṭan, cciṭan d ṛṛuḥ amcum n ddunit. Cciṭan-agi iteddu s lḥikma n ddnub. Ass-agi, igad ur nettwasellek ara s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mazal fell-asen amrar-agi n ddnub i ten-icudden. Meɛna bac ad d-teffɣem, ad tendhem qbel s yisem n Sidna Ɛisa, netta ad wen-iṭṭef afus, ad ken-id-ijbed. Ttebcira-agi i ɣ-d-yusan di Nnbi Musa, iceggeɛ-it Sidi Ṛebbi akken ad iṭṭef afus i lqum-is. Nekni, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yusa-d win i fi tettwakemmel ttebcira-agi. Amsellek d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yusa-d akken ad ɣ-d-issufeɣ seddaw uzaglu n Ferɛun, ara d-nini, iḥekmen s ẓẓur am akken yebɣa netta. Ihi, ur ttagadet ara. Ur ttagadet ara izem-agi yesrugmuten, axaṭer Lmasiḥ Sidna Ɛisa yura wakka belli yemḥeq-as aqerru. Mazal kan yettḥerrik, yettneggiz, yekkat lɣaci. Meɛna ur yesɛi ara uqerru, di lḥaqiqa, ur tettagadet ara. Yenna cciṭan yesrugmut am yizem. Ass-agi ad teslem di kul tama ma tebɣum ad d-tasem ar Sidna Ɛisa. Ad s-teslem amek yesrugmut. Ad d-bedden lɣaci ad ɛeggḍen fell-awen. Ad ilin wid ara ken-iregmen. Ad ilin wid ara ken-yessigden. Dagi Nnbi Musa yenna ur yugad ara. Ad ilin wid ara ken-yessigden ula s lmut. I wakken ur d-tkeččmem ara ar ubrid n leslak. I wakken ur tetteffɣem ara seddaw uzaglu n Ferɛun yellan ass-a di kul amkan. Icudden lɣaci s lḥikma n ddnub lakked tnefsit, lakked cciṭan-agi, ṛṛuḥ amcum n ddunit, twalaḍ? Lxuf. Ad s-d-ɛawdeɣ ad d-ɣreɣ wagi, yelha aṭas. Wagi yuran, yenṭeq umusnaw, d amusnaw i ineṭqen, deg ixef 5, taṣeddart 8. Yenna, iliwt d wid yettḥadaren, iliwt d wid yukin, tḥadrem ɣef yiman-nwen. Acu i d aḥader? Mačči ɣer deffir ara tuɣalem? Iliwt d wid yettḥadaren mi d-teffɣem, am akka yenna Nnbi Musa, sikdet, reṣṣit allen-nwen deg win akken ur ttwalint ara wallen. Nnbi Musa yefka-aɣ-d ttebcira, mačči baṭel. Mačči baṭel. Awal n Ṛebbi yefka-aɣ-d kul ttawil i neḥwaǧ i wakken ad nkemmel tikli-nneɣ, ma nebda-tt, yernu ilaq ad tt-nebdu. Xaṭer lewqat ttazzalen. Yenna lxuf ulac. Ad ibdu yesrugmut, yettɛeggiḍ am yizem, meɛna kemmlet tikli-nwen. Ɣef wacu i yenna ad tḥadret? Yeɛni ttḥadaret, ḥadret ama tuɣalem ar deffir, ḥadret ama d-tekksem allen-nwen deg win akken ur zmirent ara ad t-walint wallen-agi uqerru-nneɣ. Wagi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Win akken yennan, ḥṣut akka nekk ɣelbeɣ ddunit. Win akken i as-imeḥqen aqerru, iwumi? I cciṭan. Awal n Ṛebbi isemma-yas azrem anaṣli. Tagi d ssebba i f yenna yemḥeq-as aqerru. Anda i s-yemḥeq aqerru? Ɣef udrar n Gulguṭa, asmi akken yefka iman-is. Axaṭer yekcem ɣer uxxam-is anda yezdeɣ. Yekcem ɣer dderb n lmut Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dinna i yufa azrem-agi anaṣli, yemḥeq-as aqerru. Yerna yennuɣ d lmut, iɣleb-itt. S wakka, ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ, yewwi-yaɣ-d tudert. Ɛni tura yeqqim-d lxuf? Ur d-yeqqim ara lxuf. Nnbi Musa di ttebcira am tagi, yenna-yaɣ, ireṣṣa allen-is, mačči fell-as i ihedder. Netta d lḥerǧ n Sidi Ṛebbi, deg-s i ɣ-d-ifka ttebcira. Fell-aɣ nekni. Yenna ireṣṣa allen-is deg win akken ur zmirent ara ad t-walint wallen. Meɛna netta di lḥaqiqa, di tidet, yella. Ad twalim, mi ara wen-d-iṭṭef afus, mi ara ken-id-ijbed deg uderbuz i tellam. Meɛna ur ttagadet ara leɛyaḍ n wemcum-agi mi ara yesrugmut am wakken d izem. Twalaḍ? Wagi d awal n Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, i aɣ-d-ifkan ttbut ɣef akka, ɣef annect-agi merra i d-nenna. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yeẓra akka belli lecɣal-agi ad ilin, lxuf-agi ad ɣ-d-issigud umcum, ad ken-id-issigud ula s lmut. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna deg wawal-is, yenna: "Ḥadret ama ad tagadem win izemren ad ineɣ tafekka." Yezmer ad ineɣ lǧetta. Yenna meɛna ur yezmir ad ixdem acemma i ṛṛuḥ, i leɛmer. Yenna anwa tagadam? D win izemren ad issenger tafekka, ad yernu leɛmer n bnadem. Ad t-iḍeqqer ɣer ǧahennama i yenna. Yenna wagi ad tagadem. Yenna meɛna wayeḍ ur tettagadem ara. Lmut, ur tettagadet ara lmut. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, tagi d yiwet n lbaḍna i ɣ-d-issefham wawal n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad tt-nissin lbaḍna am tagi. Lmut, ayen nettmettat, mačči d aɣbel ɣef Sidi Ṛebbi. Mačči d aɣbel ɣef Lmasiḥ. Lmut mačči d aɣbel. Izmer ad s-d-issiwel i yiwen, ad s-yini kker-d syenna. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yeḥya-d win yemmuten, yemḍel 4 wussan deg uẓekka. Isem-is Lɛaẓer, wagi yers deg wawal n Ṛebbi. Yessawel-as, yenna-as: "Lɛaẓer, ffeɣ-d seg uẓekka-k." Ibeggen-d iman-is Lmasiḥ, tazmert n Ṛebbi yettaken tudert, i wakken ur nettagad ara lmut. Lmut mačči d aɣbel. Lmut ad k-d-issiwel akken ikker syin ad d-teffɣeḍ deg uẓekka. Lmut iban tuffɣa d bnadem ad iffeɣ si ddunit. Ad iffeɣ, ad iffeɣ. Meɛna d acu i d aɣbel ɣef Sidi Ṛebbi? Dagi i d lbaḍna i bɣiɣ ad iniɣ. I wen-nniɣ tella lbaḍna ilaq ad tt-nissin. Aɣbel ɣef Sidi Ṛebbi d ddnub. Ah, ddnub d aɣbel ɣef Sidi Ṛebbi. Axaṭer ddnub, ma yella bnadem yettwarez, yettwaṭṭef s ddnub-is, yeqqim akken s ddnub-is, ad t-id-yaf lḥal am wakken llan imawlan-nneɣ imezwura, Adem d Ḥewwa, i d-yeffɣen si lǧennet. Acuɣer i d-ffɣen? Axaṭer ddnub. Ulac wi izemren ad yuɣal ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ma mazal ddnub-nni yella deg-s. Wagi, ddnub-agi, d nekkni ara iqeblen amsellek Sidna Ɛisa. Nekkni ad s-yini Sidna Ɛisa: "As-d sellek-aɣ, as-d sellek-iyi, aql-i qebleɣ-k, telliḍ d amsellek-iw." Wagi, yeɛni, d ayen yecban taẓallit. Deg wul-nwen ad tt-id-tinim, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ad tendhem s yisem n Sidna Ɛisa, kunwi i mazal tettwaṭṭfem s imurar n Ferɛun, s imurar n ddin d ddyanat, s imurar n lɛadat d leɛwayed, s imurar-agi beɛda n lxuf, lxuf, ur ttagadet ara. Ad awen-d-ḥkuɣ, mačči ad d-ḥkuɣ, ad d-iniɣ d acu i aɣ-d-yenna wawal n Ṛebbi i Tira Iqedsen ɣef umasiḥi amezwaru akk ay nɣan. Wagi qqaren-as Stifanus. Ihi d netta akk i d amezwaru ay nɣan, i yemmuten. Twalaḍ? Yeḥka-yaɣ-d fell-as wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad aɣ-d-yefk lkuraǧ, ad aɣ-d-yessefhem d acu lmeɛna, acu n tezmert yellan deg umsellek-nneɣ. Ihi, yura wakka ɣef uxdim-agi n Sidi Ṛebbi, Stifanus. Ihi, nɣan-t, nɣan-t imawlan n ddin, dayem deg imawlan n ddin i d-yekka lmuṣiba-agi. Nɣan-t imawlan n ddin, axaṭer yettbeccir awal n Sidi Ṛebbi, iheddeṛ mliḥ ɣef Sidna Ɛisa. Iheddeṛ dayem mi ad d-yekker ɣef Sidna Ɛisa, yeɛni yettekkes-d lɣaci, yessufuɣ-iten-id si ṭṭlam, yessekcam-iten-id ɣer tafat n Lmasiḥ i wakken ad ttwaselken. Ihi ḥekmen fell-as i wakken ad t-ṛejmen, ad t-nɣen s yedɣaɣen. Wwin-t, zzuɣren-t, zzuɣren-t Stifanus. Zzuɣren-t ɣer wanda ad t-ṛejmen, qḍan taɣawsa-nsen, ṛejmen-t s yedɣaɣen, idammen-is ttazzalen, meɛna tenniḍ-as ɛni yelha-d d yiman-is, yettu akk iman-is. Ideɛɛu-yasen s lxir i widak-nni i t-iṛejmen, i widak-nni i ineqqen deg-s. Iqqar: "Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ur sen-ḥetteb ara ayen akka xedmen d ddnub, axaṭer iwala ǧahennama anida ara kecmen." Ɣaḍen-t. Mačči d iman-nnes i t-iɣaḍen, axaṭer acuɣer? Yura wakka deg wawal n Ṛebbi, yenna yessaked s igenni, Stifanus yessaked s igenni. Acu i iwala? Iwala tawwurt igenwan telli. Iwala Baba Ṛebbi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa amsellek, ibedd ɣer yidis ayeffus n Baba Ṛebbi. Am wakken yura fell-as deg wawal n Ṛebbi, atan tura d ayeffus ɣer yidis n Baba Ṛebbi. Acu lmeɛna, acuɣer i t-iwala? Ama d tagi d lmeɛna, yeqqar-as: "Ur ttagad, ur ttagad lmut, aql-i da, ɣur-i ara d-tkecmeḍ, ɣur-i ara d-truḥeḍ." Stifanus ur d-yelha d yiman-is akk, yettu akk iman-is akk. D tagi i d lmeɛna i f-id-yenna Sidna Ɛisa: "Ḥadret ad tagadem igad izemren ad nɣen tafekka." Twalaḍ? Yezmer lḥal ad yewhem bnadem ad d-yini amek Sṭifanus d axdim n Sidi Ṛebbi, yuqbel akka Lmasiḥ Sidna Ɛisa nɣan-t. D tagi i d lmeɛna i d-nniɣ. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d lweqt i wakken ad t-yawi, d netta i yextaren akken ad yemmet s lmut-agi, i wakken ad yefk ttebcira i nekni. Ad nẓer belli ur nettagad ara lmut, am akka am Sṭifanus, ur tt-yugad ara, ur tt-yugad ara. Yelha-d d wigad i t-yewten, i t-yenɣan, ssazzlen idammen-is, ideɛɛu-yasen s lxir. Acuɣer ideɛɛu s lxir? Axaṭer d ayen i yesɛa. Ur yesɛi ara rregmat deg wul-is, ur yesɛi ara ddeɛwa n ccer deg wul-is, yesɛa lxir. Iqqar, ya Ṛebbi, ur sen-ḥetteb ara ddnub-agi. Leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma yella nusa-d ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ur nettagad ara aɛdaw amcum yettɛeggiḍen, yesrugmuten am yizem, axaṭer netta d amsellek ay yella. Yefka-yaɣ-d kul ttawil s lmeɛnat d licarat i wakken ad nefhem ur nettagad ara, ad netbeɛ abrid-is, ad neffeɣ seddaw uzaglu n Ferɛun yellan ass-a di kul amkan. Meɛna akken ad neffeɣ, ad nas ɣur-s. Ulac d acu lxuf ara ɣ-iṭṭfen. Mazal leḥbab-nneɣ ɛzizen, di nnuba tayeḍ mazal ad nkemmel di lamer-agi. Ad nerr lḥemd d ccekran i Lmasiḥ amsellek-nneɣ, yellan d Ssid-nneɣ. Ad ninit merra, amin.